Ticket, SDG. SDG, oasr mwet srihke SDG. Next item. Chips. 50 bags. Onion flavor. DK. Brenda. Brenda. El pa kahlwem. Okay. Next item. Won. Kesin won. Kesin won se ingacn, DK. El pa ke som inge. Sifilpac Sepe Kato. Sepe Kato. I don't know. Next item. El pa sifilpac sie rice ingacn. Rice. Sifilpac rice. DK. BLXA. Alan Primo, President Primo. Next item. Kof, kesin kof. Ticket. Koet. Ma lal Koet. Next item. Item se sel Joseph inge. Orek coffee se. Ticket. STG pac. STG, National TV. Luxury coffee inge. Next item. Thank you. Tissue, toilet tissue, ticket. 737. 737. Ay, paing mo, Ramsin, tapyot. Next item. Super ramen, ramen bowl. Ticket. Ticket se inge Koet. Ma lal Koet. Pa pac toko. All right, President. Next item, kuht fohlohk nuh ke rice. Rice. Na pwacye. Coffee na pwacye, mwe. Ticket se inge number 3. Number 3. Good, good. Okay, next item, sikyak se. Kat Kormak, Shonin Matak, Ticket, Dawson Hanson. Next item, you better share rice and Rice, Ticket, Jess Max. Jess Max, ma toko inge. Next item. Ampo. Suka se, muhta ye na lusac ke yac ekahsr. Muhta ye na lusac ke yac ekahsr lah kom muhta ye na. Amber. 20. Amber. Kom tahl muhta. Next item. Pikoy. Kom muhta wi moul rein. Orekma lom ke church, kom etawi kuhlwacnsap. Eh? Okay. Arulacna srwaclah. Ma ke nga tuhlihk yoko kunohkohn ke kuhtuh pacl uh tuyak arlac, nga luhngse lohng kunohkohn. Oruh pa pacna oruh nga ke siyuck lah kom fuhkah lah, ma wacngihn plwacn kom married lah ma ke pacl ke salelac. Eh? Kom nga nihkihn na lah suc, el tuhkuh inge rest. El tuhkuh nuh yen inge. Chips. Ticket. Oh. Oh, Lois. Oh, sikyak. Number 7, NA. Nga lut na pwacye ke nga lohng lah el. Number 7, si pa. Kuloh ma luhlahp. Charleston. Okay, Alem, next sign up. Won. Jason Won. Kom tuhkuh inge. Jason Won se ingacn, DK. Meac kom som nuh Kosrae? DJ. Kom som nuh Kosrae? DJ. Lah tuhkuh muhtwacta? Oh, okay. Fin ma ke tuhkuh muhtwacta. Okay. Lah nimilac. Rice. Jason, Becky Rice, DK. MTT. MTT. Next item. The person se lom ingacn, eh? WT. Nga muhta sulallal, muhta fwack inem na nga mwe in ayarack. Next item. Soprano. DK. DK se inge, Noelisa. Noelisa. Next item, Super Rice. Ma na toasr puhsra luo ke pacl sac, pa ke lim sramsram inge. Okay. Eltahl muhta sruhmuhn, meac fuhkah, komtal fuhkah. Arlac puhs mwet, eh? Kuht luhngse ke oasr mwet inge. Kuht pahtlac. Cengel folac ke kisa tuhkuh. Yeah. Eh? Kal se ma nga orekma ni ke lwen tok ah. Ao 12. 10, ao 4 we ah oruh. Ma na pwacye se oruh inge, oruh nga nullac na nga we. Okay. El kuhkakihn ma ik soko, ma yohk ik soko el kuhkakihn ma. Kuht oasr luhn mwet, nga luhngse sruok ke oasr mwet. Okay. Kuloh ma luhlahp ke kuhtuh sin uh. Kom ne ma na koluk se sikyak ke marriage se lal Aluka ma. Kuht tiacna wi. Tuhsruhk nga request off nuh ke Saturday. Kuht tuhkahkwe kaiyacl ke lututacng ah. Pepsi. Next item, rice. El pa inge. Kom tiac muhta siyuck lah se sepe kahto se inge, kal pa inge. El win, sia se pa lituh inge. Sepe ma kom fuhkah? Wona. Kahsrwe srawonen wona. Oh, August. Oasr on komtal ahkolah. Komtal lohng lah mwet Tafunsak ac tuhkuh. Next item. Oh, eltahl meeting inge. Eltahl sulpac meeting. Eltahl sulpac meeting ke Monday uh. Lwen wo. Komtal fuhkah? Prin. Pa nga liye inge, arulacna komtal suhmaht. Kuloh ma luhlahp ke kuhtuh sin uh. Blanket. Blanket se. Lelen, kom tiacna wi Ruk? Kom tiacna wi? Wow, se kuhtuh. Ramen. Etse ramen se sum ingacn. Ticket. Enita. Enita. Nga ke lah luhn puhlaik ke. Kaingkihn na pwacye camera se inge, ngan ke na efuh. Okay. Muh nga liye tuh nga kom kuht in, nga kom, nga kom. ke. Nga kom in nuhtin nahweyuck pacna fahk kuht kahto. Kuht ac, oruh nga muh Sacnri pa kuht kahto watesr. Oruh pa. Kuloh ma luhlahp ke, eh? Okay, well, how are you? You doing okay? Huh? Nga luhngse petsac, mweyen puhkantwen mwet arlac kahlwem oruh nga. Might as well. Kuloh ma luhlahp. Kuloh. Rice se ingacn, TK. Tenwak. Tenwak. Next item, pokihn chocolate milk se, TK, TJ, TJ. Okay, next item. Ma luhn mwet mahtuh pa inge. Pa kom somtacl met el kihti komtacl mongo. Enenuh na in akuckyuck komtacl. Nga liye lah ke lana nga etuh na lah mwet mahtuh pa muhtwacn se inge. Nga liye na nga etuh na lah mwet mahtuh pa. Nuhnkuh na ke. Ngal matwac pa oruh nga ma tiac pwacye. Kuht na koko. Kuloh ma luhlahp. Next item. Ramen, cup of noodles, ticket, Petros. Petros. Next item, silver rice. Rice, ticket, 0518. 0518. Next item, silver rice. Rice se ingacn, ticket. Yojo. YOJO. Tekin ufuke. Meac piac kof in moman? Arlac wo atum. Srackpacna kaya se pacna. Luhngse kuht sifilpac osina. Esam lwen luhn Tamuhlwel Sackack. Let me get this fresh, and then I'll interview you later on. I am watching you guys. Remember, okay. Keep your one eye open. Yeah. Oasr na mwet tuhkuh nuh ke fundraising inge. Ange kuhtuh mwet kuht inge. Oasr na mwet. Ma lal se, ma lal Rista pa fundraising fencing. Arulacna, nga sruhnga sun kom. Kuloh na sie. Sepe, number 19. Sepe 19. Ay, pa, ma lal Nespe. Next item, rice. Rice se inge. Ticket. NA 3356. Next item, Ramen. Ramen Kun. Deacon, Mitch, 98. Mitch, 98. Pa inge luhngse inge, Charlotte Kong. Next item. Soap. Purple. Deacon, LJ. LJ. Okay, next item, envelope se. Envelope se ingacn, Deacon Alexia. Alexia se, wacngihn Alexia se na pa inge. Tiac ma Primo Alexia. Okay. Next item. Oak se sel Pahpah Elbert inge, Deacon Akuyos. Akuyos. Next item, rice. Rice se ingacn, Deacon Mae, M-A-E. Next item. Ke sin kola se, Shasta, Deacon Chess Max. Chess Max. Next item. Ramen. Ramen se, D-E. Dina Iso. Dina Charlotte Kong. Usang eral na Colin an tahfwelah. Colin, srihke ma sel Dina. Hey, next item. Srihpac cereal. Deacon LJ. LJ. Deacon Rice. Rice se inge, Deacon MTT. MTT. Next item. Srihpac rice se inge, Deacon Raymond, ma luhn Raymond, rice se ingacn, Pahpah Elbert. Next item. Combo, towel se, candy, crackers, aloe. Deacon Tainto, Tainto George. Okay, next item. Soap, fabric softener, kom kuh in orekmakihn, mahlwem 12. Deacon Fusruk. Ma luhn Fusruk. You wanna take picture of your mom? Fusruk, pa inge. Go take picture of her. Next item. Just bring it over there and then come back. Okay. How we take a picture? LJ. Cereal. By LJ Freddy. Petsac, el ma siyuck ngan petsac kom. Next item, rice. Nga ma pwacpa lal, el ma luhn sraot petsac kom. Pekin rice se, Deacon Dawson Anson. Dawson Anson. Namna se inge na. Next item. All right, thank you. Sroksrok. Mexican. Deacon Rain 75. Pia, okay. Next item. Cola. 12 pack. Cola se ingacn. Deacon Kira Ape. Kira Ape. Pa tok inge. Marmac. Next item. Suka. Meal se. Deacon Noelisa. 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 Rice, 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 rice. Ke sulpac rice se, ticket se inge, sulpac MTT. MTT. Sulpac rice. Aruhkwack. Ticket. Rice se ingacn, Amira. Amira. Next item. Juice. Puhkin juice se. Ticket. MTT pac. Next item. Toilet tissue. Toilet tissue se ingacn. Ticket. RS. RS. Next item. Envelope. Envelope se ingacn. Ticket. 1742. 1742. That's zero. Next item. Palau ac Greece. Palau, Greece. Ticket. Martha Kiona. Martha Kiona. Yeah. Al puhsra se pa tok inge. Next item, cereal se ingacn. Ticket. Ticket se inge fahk muh NO. NO. Next item, rice. Rice se ingacn, ticket, Kios. KIOS. Next item, sulpac rice. Rice se ingacn, ticket. LLS Star. LLS Star, pa ingo. Next item, Chris Luke. Chris Luke. Pruhe tempura. Ticket. Martha Kiona, 3616A. Martha Kiona. Next item. Ramen. Ramen bowl. Ticket. KT. KT. Long ticket se inge KT, T Malala. Oh, wow. Ma srihpac oasr tok ah. Ma ma srihpac oasr tok ah. Pa inge sprinkler ah el tuhkuh pottery kuht ingena. Pa inge ma se koluk luhk. Hey, fahsr nuh met. Ke fahsr nuh met, lohng, combo, broom se, dustpan se, soap se. Ticket, 1211. 1211. 1211. 1211. 1211. 1211. Kom sa tuhkuh? Ma, nga muhta nan se. Pa inge sprinkler system se inge. Pa inge ma se koluk sin kuht. Okay, fahsr nuh met. Soap, packing soap se sel Pahpah Ram inge. Ticket, WT. WT. Next item, casing wood. Se sel Pahpah Elbert inge, ticket. HCS. HCS, pa ma luhn team Norred. Next item, Hampu. Yocho. Yocho. Okay, next item, rice. Rice se ingacn. Rice. Ticket. KB Peter. KB Peter, rice. Next item. Siket. Siket green, srangsrang, sraksrak. Arlene Gold. Arlene Gold. Next item, cereal. Cereal se ingacn, RGN. RGN. Next item, won. Sifilpac ke sin won. Ticket, Jess Max. Jess Max. Next item, sifilpac rice. Rice se ingacn, ticket, Raymond. Raymond, ma luhn Raymond. Next item, chair soko, beach chair soko, ticket, Jacqueline, or Jacqueline. Check, Jacqueline. Ma luhn Lorna. Ma luhn Lorna. Okay, Caleb, next item, ramen. Ramen bowl, ramen bag, ticket, VO, Felin Os. Felin Os. Next item, kampo, soap soko, wi mwe ahkkweye kuhtuh se, RJ. RJ. RJ, ma luhn Darina, pa inge. Next item, blanket. Blanket se ingacn, ticket, Sosa. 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 Hey, oasr nuh met, rice. Rice se ingacn, ticket, Debbie Peter. Debbie Peter, paho se pa inge. Next item. Rice se pac, ticket, Martha Kiona. Martha Kiona. Next item. Combo. Sugar se, coffee se, ticket, RS. RS. Combo, soap in yuyu, ac soap in owo. Ticket, RJ. RJ, Nerina. Ticket, next item, falak se, Nike, Trisha, size 12, ticket, RS. Kuhtuh yohklac ke in 12. Sin Mexico. Pepsi an. Ramen, Santuk rice. Ticket, LJ. LJ. Super rice. Ticket. Ticket se ingacn fahk muh LPS. LPS, Lelen Bright, five title kini. Kalep po, paparut ingacn. Next item. Srihpac rice, pahpah Elford. Rice se ingacn, ticket NA, 33 pac. Next item. Mwe insracl. Mwe insracl se, ticket ILY. Talan na muhta pruhe in oasr ma laltahl inge, ma pahtlac na. Next item, ramen. Eman, eman paht. Ticket se inge. Chuchu. Mama Chuchu. Hey, next item. Rice. Sie rice an. Rice. Ticket number 3. Sifilpac ma se ngan petsac an. Mun, kom tiac som nuh Seattle ah. Reason el petsac lana na tuhlihk ah. El petsac lana, petsac se lom inge ma ke viewing. Viewing ah. Reason nga ma pa, kuloh tu ngan petsac kom na el. Oraclah shot se na el. An ke viewing lom. Ai, sir, no. Oh. Kuloh komtahl tuhkuh wi ma se nga. Luhngse ke puhkantwen mwet inge oruh nga suk. Eh? Na pwacye. Oh. Sisi ma ingacn. Kuh in, kuh in pihsah. Kuloh, kuloh, man. Okay, next item, rice. Around the weekend, tuhkuh, tuhkuh. Next participant is Wi pacna okoklah kuht tiacna liye. Eltahl na muhta na piacng ah? Nga tiac kuh in liye. Ticket, Eileen. Oacna nwe ke nilan dialysis. Muh, kal kuloh, na kuht suk komtahl ah. Ma kuhtuh sik, ma wik luo ma tolu ma lula na pa, ala na. Yohk ma se mweyen eltahl pahngon butter avocado. Kuloh ke kuhtuh sin ah. Kihsac luhk ah tiac kuloh na. Ma nga tiac. Purple, Kuhtlac, kom tiac kuhtlac suhpwacrlac, pa inge wacngihnlac. Eltahl soenna rent out tent laltahl. Nga muhta ne fun mwet kuhna lah, pa nga muhta, nga sesini na mwet fohs in wacngihn. Kuhtlac pahkom tum lah kom tiac wacngihnlac. Kuhtuh kuht pa osin. Kampare kun ma kom. Kai, sia Coleman el, pastor lom ah. El kampare kun ma. Okay. Wona. Oi, ma se inge ma lac pac. 401. Wow. Number 401. 41. 41, Longinwo 401. Mwet sahyac inge pa nga petsac, nga tuh pa nga tahfonglac petsac kom lac. Mwet pa inge talo pa nga petsac, pa tahfonglac petsac kom lac. Kom tiac usaclah ke pac kahto luhn wi kom pac. Ke kuhtuh koluk sprinkler se inge. Oacna ngan muh ma na orek na ye. Ruk pa orek inge. Next item. Ipe rice on ticket, RJ. RJ Narina. Toilet paper next. Toilet paper. Meac kom fuhkah? Kom kunohkohn ke Sacnri, eh? Kom pa srihpac na oraclah kunohkohn se lom ah, eh? Oh, wow. Well, kom tuyak nga, arlac mwel kom, nga ke nga wako. Kom fuhkah? Kuloh ma luhlahp, kuloh ke pruhe lom. Kampare kuht arlac ahsor ke kom tuh. Na pwacye se. Ula kuht sramsram ke kuht nuh ke pac kampare. Kuloh ma luhlahp. Na ma kom tuhkuh wi ma orek. Okay. RJ. All right. RJ. Ai, ma lal Narina. Kesimon next. Kesimon se ticket NA23, Neme Alec. Next, ticket, Adonis. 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 Sralek po umpie. Ai, paitok ngo. Next. Hey, can I interview your mom? Tickets and Can I? Is it okay if I interview your mom? Is it okay? Next item. I only interview special people. So, ne fuhkah? Ne Mary, kom fuhkah? Kuloh ma luhlahp ke lime se kom oraclah. Oh, wow. Fal inge us ma ahkosr na. Next item, rice. Ma se sahyac inge. Ma kuht sang orek mongo na lom an. Kom in sifilpac oruh na nga sifilpac eis. Kom orek acn sahf pac ingena, eh? Eltahl tiac. Pa inge. We, kahlwem lah kom orek sushi, eh? How are you guys doing? Where your older sister? She works? Oh. Don't be shy. You're beautiful. Yeah. That's your older sister right over there? Oh. Did your mom tell you? Oh, wow. Oacna kom srihklac, oacna kom yac 18. Oacna kom fuhkah? Oh, na kom mongo suk. Kuloh ma luhlahp ke komtal tuhkuh an. Nga siyuck arlac kahto acn se inge pa oruh nga sruok in ma se. Esam nga kom kuht fin na yaula kuht fah kahto. Na oruh nga kom petsac ke Sacnri muhkwena. In fahk tuh yaula som wi. Okay, guys, kuloh ma luhlahp. Thank you. What's your name? Mantum. Where's your dad? Oh, you're so handsome. You look strong too. Where's your dad? What is he saying? Can you say again? What is your name? What? El yac ekahsr? Tolu. Oh. Pahpah ma lal ah. Your dad is in the car? Wona, wona. Okay, kuloh ma luhlahp. K2. Wait, kai kuh puhs se fahk soup. Rice. Ma se ingacn. Bacon rice. Yeah. NKJ. Sure. NKJ. Hello. Aloha. Okay, next item. Sie won an. Won ticket. Robot. Next item, ramen. Ticket, Okim. Okim. Palahi, salad bowl nuh sin ticket se inge. Sebino Lap, Sopota. Ticket nuh ke mukul. Al mukul. Next item, silver rice. Rice, ticket, Felin. Alan Felin. Selin, orek mongo sesel, Roman Ramwe. CNN. CNN. Ani, malan ne kar. Next item, sie mwe niman. Ticket, Mayor Square. Mayor Square. Mayor. Mayor Square. Mayor kom. Mayor se kom. Ai, pa inge, pa inge lohm sel ma. Next item, kuht som ke KC Ramen Bowl se. Ticket, Tina. T line N A. Tina. T Malala line, Totosko, Deptoan A. Ramen Bowl. Pepsi, Cola, sahflah. Sahflah Cola, Sueta, Malan Sueta, Sudia, Sudia. Sudia, Sudia. Al, kuht ac sifilpac pahngon ma kuht pahngon piacng ah tuh tiacna topac, won se, letter M. Letter M muhkwena. Fin tiacna top, kuht ac sifilpac fahsr se ticket an ke. Foul, Parker. Kuloh ma luhlahp, ac Farut. Well. Next item, ramen bowl se, D-NA. D se lain soko, D muhlahlah, NA. D se, D muhlahlah dash NA. Marker soko pac Sharpie. Fin wacngihn top, kuht ac sifilpac fasack se ticket an kac. Fin mihslac an pa wacngihn, kuht ac sifilpac pahngon se ticket uh. Ticket, next item, kuht ramen se ingacn. Arlene Cole. Arlene Cole. Well, Godfrey Cole pac. Rice se ma som ticket uh sihmlac ma Ann Miner. Oasr Ann Miner. Fin, well. Ann Miner kahlwem ma se. Item luo pa luhlah inge, soap soko, ne pahngon soap se inge met. Soap soko inge Paul Chichi. Paul Chichi. Item luo pa sahflah, microwave se kuh oven se inge. Srihpac sie, Clorox soko. Item luo luhlah inge sie grand prize lasr, sie ma se met inge tari combo stove oven se wi Clorox soko inge, akeni. Met, fahk ahksahfye ke item sahflah se inge pa tent, wi towel se srihpsrihp ke inge pa ma se inge. Ma se met ke Clorox soko wi stove se inge. Som nuh sel Sueta. Cynthia Philip. Last item, Postal Faisek. Kuh President Faisek sin sang ahksahfyelah items lasr uh kuh. Pa tent, 10 by 10 se ma oan full ingacn, na wi towel se. Oan srihpsrihp ke ingacn. Ticket uh tuhkuh tuh na ma lal Rodney. RODNY. Check mark. So, okay. Deaconess Kenny LC, nuhnak muhnahs pahspahslah mwet nuh kwewa. Pa inge sahflahiyacn items kuh se ma kuht fahsr ke items lasr uh, nga fohlohkohnlah nuh sel President Primo in kuh in ahksahfyelah. Fahk lah ma kahlwem ke kanon mukwikwi lasr uh kuh. Namna sang se paol nuh mwet nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp sin school first luo inge ke ahkfahsryelah tiacna fihsracsr. Kuloh ma luhlahp sin mwet ma oacklah kuh kihtaclah kwewa. Yohk na tuhlihk fuhsr ma kahsruh kuht ac nimeot nuh yuruwos items ma kom luhk ke ekuh se inge. Wo pacl lasr uh, ao 8 minit 41 ingena. Ohinge. Ac oasr mwet lohng ke kuht in tiac pahngonlah kuhtuh ma ma elos suk ke ohiyac inge. Ac oacna fahk uh, wo pacl uh kuh in oreklac ma se inge. Nga muh wacngihn pac ma koluk kac, in pa inge luhngse lalos, kuht ac oraclah ke pacl se inge. Pa oruh nga siyuck lah sulpac pahngon kuh meac. I had a feeling komtahl tiac ke sruok. Na wona, oruh ma kwewa ma komtahl liye muh. Kal, kuht ac ma pahngon ingena, ma ma tuhkuh tari uh, nga sang sel Leman Fausil sifilpac ahkfahsryelah inge. Nga tari arak na fais nga fahk lah lwen se. Orek soko inge wi 12 packing Pepsi soko inge kuht ac kuh in kuht ac leme. Ma lal number 98. 98, sruhlwek po ma ahkkahlwemye. Mine, kuloh ma luhlahp. Rice se, paun 25, 20. Ma lal SLS, Rulani. Siket se, dollar fuhkah? Som nuh sel MTT, Macklin Atata. Siket kahto se pac. Ticket ac fahk muh. Number 7, Ami. Next. Rice se, paun 15. Ma lal Tina Esau, DE. Sifilpac sie rice ingacn, us pacna wi kom. Mwet se lal pa Sepe 19. Ne Sepe? Sepe 19. Kalak wo. Next, sifilpac sie flower se, combo. Som nuh sel Sa, SH, ma lal Pastor ma. Pastor. Eh? Stained glass se. Som nuh sel Awo Mark. Yeah. Marlene McIver. Ke sin cola Pepsi. Ma lal Sonny Messi. Suen. Next. Flower se, coffee se, cola se. Breakfast. Ma lutu, ma lal Doctor Lorraine. Next. Blanket se oan luhn Tupperware se. Tuh, pa kwewa ma inge. Alu se blanket se, number 3. Gamar. Kihtin kola, Coca-Cola. Som lal 401. 401. 401K. 401, yeah. Pwacye, pwacye. Ramen, fuhkah se. Ramen bag, Ichiban. Super. Som nuh sel Elango. Mimi Rose. Ma ke pahpah Modi el iseslah. Pastor lal Mimi Rose. This is my interview. Next. Kuruma. You wanna start? Kuruma soko inge. This is the phone I make videos on. This is part 2. Alal SDA. SDA? How much you think subscribers? The lucky's gonna be? How many subscribers you have? 44. 44? 44 or 43. I don't know. Ever since when? You know how many I get now? How many? Toaster. 605. Oven. Wait, how did you get that many subscribers? What happened? How many did you? How did you got those subscribers? For sure. They just follow my channel. Oh. They get on the YouTube and they see all the channel, all the videos and stuff. I need this to record. I only can do it. Sramsram yohk ke ma suc ac fah tuhkuh ke viewing uh, elos ac fah ahkkahlwemye pacl an, kuh lwen nuh ke an. Nga srihke sucu in tuhkuh, Lemon Philip, Is there internet service? Oacna sie sucu, mwet ke sucu ma fal in kahslah ke pacl se inge in tuhkuh nuh met uh, nga srihke mwet srihke lasr in ahkolah kahs kaliyac, wi pruhe se in atul kuht lal kiyacna, fahk kuloh ke akacsruhi wowo nuh kwewa kuht puhlakihn se. Met liki nga sang kihtin sucu uh, nga sifilpac fahk kuloh ma luhlahp. Kuloh na ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ke kowos sifilpac etatwen lohng puhsren lasr uh, in sifilpac tuhkweni oraclah kahsruh na yohk sifacna nuh sin sucu se ma puhlakihn ke pacl se inge. Oacna kuht etuh, kuht nohfohn na ac puhlakihn ohiyac se inge, sucu nuh kwewa, oacna kuht nuh kwewa kampare, kom tiac lwelah suhmaht mihsenge. Yohk nuh ke mas ma sikyak ke Ross fin tuhka se inge. Pa inge ngohsr lasr, sucu nuh kwewa, pacl ma sikyak uh, wi mwet tuhkuh fin acn Kosrae, tuh muhkahimtacl, fin pa tuhkuh tuh June 29 na ke mas lalos, tuhkuh ke srihpen mas, kuht kahsruh pac mwet inge. Pa na sifilpac fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, kowos use items, kowos use tuhkuh pac molwelah ticket, pa ingacn kahsruh se ma kuht tuhkweni ke arulacna mihsenge uh. Srackna orekma, srackna wo nuh sesr nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp, nuhnak pwacye lom in kahsruh ke kain pacl se inge. Sifilpac fahk kuloh nuh sin mwet ma nahtuh, kahskahs kuh finne, Pahpah Finson Tulena, ke lam, generator, mwet ma la ma kuht orekmakihn tepuh, nes ma in sang lwelah pac. Kuloh pac, kalweni kuloh nuh sin sucu ke ahkolah wowo lowos ke mwe kahsruh, kuh finne in tuhkuh muhta sruok ke in kalo kuht orekmakihn. Pacl se met kuht orekmakihn in a long time, kuht orekmakihn sie pacl ah, tuh ma ke met liki COVID ah. Pacl se srackna tiacna arlac puhs mwet etuh kac, tuhsruhktuh mihsenge pa inge, kowos sifacna tuhkuh, lah piacna, fuhkah venue uh, kowos oaru in tuhkuh wi sifilpac oraclah kahsruh lowos met. Na kuloh ma luhlahp, luhngse pahpah tomowos ke tuhkuh pac record-i, mwet wiyacsr Kosrae fin facluh, wi pac, arlac puhs pac compliments ma elos oraclah nuh sin mwet Kosrae fin acn uh, ke na srihpen elos muhta liye sruoh lal uh. Na kuloh ma luhlahp Pahpah Tim, ahkkweye kom pac ke orekma wo lom. Sucu an nuh met uh, na muhnahs, Reverend Philip, fin pwacye ma se oasr tuhlihk muhtwacn se nahtuhl muhta pac inge, uncle ac isspac se inge in oraclah puhsraclos kwewa. Kuh finne Pahpah Bright, nga muhta enenuh kom nuh met uh in wo sum. Nga sang pacl uh nuh selos, elos fah ilah suhfal in tuhkuh pac oraclah puhsra ke pacl se. Kuloh ma luhlahp, ma se met kuloh nuh sin God ke moul lasr. El kol kuht arlac wo ma nuh ke sahflah. Kuloh ma luhlahp. Nga pwacye wacngihn sramsram luhlahp ac orek, sahyacn na ma kuht ac fahk in fahk. Kuloh se na nga pa yohk emet oruh nga luhngse fahk aollah se an fahk kuloh na ma luhlahp sin mwet nuh kwewa. Ma se nga arulacna ahkfuhlwactye se ahkpwacrye pacl nuh kwewa. Luti wowo lowos. Na ma pa inge, sramsram luhk ingacn, fahk na kuloh na ma luhlahp sin mwet nuh kwewa. Insi, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp sel Pahpah Bright ke sramsram kac, el pa pahpah tuhmasr ma oasr kena oruh nga ngihsre lah tuhkuh kahs na met, nga pa aol sucu. Ma se met ngan wi pac kuloh kaksakihn God ke moul lasr, kaksakihn ke ohko wowo el suc tui in ahkkweye kuht, karihngihn kuht, ahkinsewowoye kuht ke lusen moul lasr, oacna ke pacl se inge. Ngan eis pacl uh in paing mwet sruhpuh lasr inge, pastor, deacons, deaconesses, kuh ninac mahtuh, ninac fuhsr, pahpah mahtuh, pahpah fuhsr, tuhlihk fuhsr, tuhlihk srihsrihk ma wi kuht ohiyac kuh inge. Cyprian, fahsr nuh met uh. Oacna ke President el tahfuh, el ngwes nuh sin mwet aollah sucu uh, weluhl Pahpah Bright in tahfuhlah kihsen kuloh luhlahp lasr. Nga etuh lah pacl arulacna iktok, kahfofo yohk, nga akihlen wo lowos, luhngse lowos, oruh pacna kowos pihlesrwelah pacl uh in tuhkuh wi kuht ahkfahsrye in se ma muhta ahkfahsrye sin mwet nuh kwewa ma ohiyac se inge sikyak nuh se. Nga liye kihsac se inge, nga arulacna kuloh kaksakihn oasr lowos an. Arlac ahkkweye kuht, ahkfihsracsrye nuhnak lasr ke ma ma sikyak inge. Wacngihn, oacna ke muhta fahk uh, wacngihn na pwacye kahs sahyacn kuloh. Nga muh kowos nuh kwewa kahlwem kac. Kahs se na luhn tuhlihk Kosrae se nga muhta orekmakihn inge pa nga muh kuh in eklac liki kuloh. Yohk srui kaksak lal oruh el fahk muh tarilacna ke kuloh ma luhlahp an. Kalmac pa kuloh se inge yohk liki na kuloh ma luhlahp. Nga tui se inge sang lihk sin ma se inge in fahk lah pac Kosrae ke kihsen kuloh lal. Ngan fahk kuloh nuh sin sucu mwet kawuck, kuh mwet nuh kwewa ma kahsruh ke mwe kahsruh ohiyac kuh. Fin se ke oraclah lowos inge, kuht ac koflana oraclah kena lasr ohiyac kuh. Oruh nga luhngse sulpacna kalweni in fahk kuloh na ma luhlahp suwos nuh kwewa ke kahsruh lowos ohiyac kuh. Kuloh ke pacl. Kuh, ma se met kuloh nuh sin God ke moul luhk, kuh moul lasr nuh kwewa. Kuloh nuh sel ke wi kuht ke lwen nohfohn se nuh ke sahflah toeni se ohiyac kuh. Nga muh wacngihn ma yohk nga fahk sahyacn fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa ke kahsruh yohk lowos. nuh ke mwe mongo nuh ke na item kuh moul ticket. Ama pwacye kuh. Oi, oi. Oi, kuloh ma luhlahp, kowos lohng puhsraclos, oacna nga fahk ah, srihklac sramsram, sramsram yohk pwacye, sramsram yohk ke ma suc ac fah orek ke viewing uh, kuh toeni luhn sucu ke pacl fahsruh. Pacl se inge kuht tari ahkkahlwemye luhpah, oacna el tuhkuh oacna invitation se na pa inge, enenuh se na ingacn. Tahfwelah luhpah se ma kuht nuh kwewa kampare ac orwaclah ke kuh se mihsenge inge. Na ngan sang nuh seltahl, title tari met uh, finne lihksreni nahtuhl inge oasr mahtuh, pahpah se tuhmwacl inge karihngihn fah sang, nga sang nuh selos kwewa, elos etuh ma elos orekmakihn. Finsrak uh yohk uh pa in kahsrwelah kwewa expenses ma enenuh nuh ke ma nuh kwewa ke mahno se inge, nuh ke pacna in viewing kuh sohklah nuh Kosrae fin pwacye pa ingacn, plwacn ma oasr tari. Na pa ingacn kuloh ma luhlahp, sifilpac kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa, oasr sifilpacna kama luhlahp tuhkuh ke kuh se inge, pahpah se ma kuht tuhkweni orwaclah ohinge pa Sakluk, Daniel Mina, el fahna tuhkuh Kosrae me, ac kuhka kingking. Mwet fin luhngse kingking, esam kingking emet ah, soko lal sot sie kingking ingacn lun. Mwet sasuc ma wi kuht mihsenge ma fahna wi kuht pac. Kuloh ma luhlahp ke oasr lom an, lah ahkkweye kuht pac ke tuhkweni lasr uh, pa inge oasr ke kain pacl se inge ke ohiyac se. Nga ahkkahlwemye, luhpah yohk se ingacn pa inge, 20.400. Tul se 02. Tang se pahsr luhn mwet nuh kwewa, 20,400. Pa kowos kampare lah arulacna yohk, ac nga luhlahlfongi ma kahsrwelah kwewa enenuh. Pacl se nga sang sel Cyprian ac Pahpah Philip nuh sin tuhkweni aituhlah. 20,000 pa oreklac inge. 20,000 pa inge, eltahl. Kal, tari ingena wi kuht lac in sulpacna fahk kuloh na ma luhlahp suwos nuh kwewa, mwet kawuck, sucu, ac mwet wiyacsr ma wi kuht ohiyac kuh inge. Ngan fahk pac kuloh nuh sel President Primo, Vice President Joseph, kuh Pastor, kuh mwet ma kahsruh kuht ahkfahsrye kuh se inge ohiyac kuh. Oacna ke nga fahk uh, oacna pwacye kahs sahyacn kuloh pa kuht kuh in fahk nuh suwos. Kuht na muhta Kosrae, luhkuhn nga ahyuck sang kite komtacl. Na nga kena tahfwelah puhsren kuloh na luhlahp lasr nuh suwos ke pacna yohk se ma kowos orwaclah ohiyac kuh inge. Ma inge tiac ma fihsracsr, kuht akihlen ke luhngse yohk lowos. Oruh pwacnwacng kuh in sun luhpah se inge. Ac sifilpacna auliyac Limtacn Snatun nuhtin mas inge in fahk kuloh na ma luhlahp suwos nuh kwewa, mwet ma wi kuht mukwilac ke kuh se inge ohiyac kuh. Kuloh ke pacl. Ahkosr mwe srihpac lasr uh nuh met uh in kuh in kahslah kaliyac, orwaclah pac ke tuhkweni fahsrwelihk lasr uh. Met liki el fahsruh, nga sifilpac fahk kuloh ma luhlahp, ngihsre kuht nuh kwewa in tuhkweni ahknwacsnwacsye lah pac kuh in kal kuht fah fahsrwelihk. Kuh liye na ma nuh yurum an, orani sang ke trash bag kuh sie na met uh. Kuht puhla, nga puhla tuh arlac wo pac acn se inge ke ticket uh, kuh fundraising kain se inge. Kof soko na ma use ahsor ah pa elyah srihsrihk tuh pacl ma soko na mihsenge kuh luhk ah, in nohfohn na ke. Ticket lihk se inge. El ke sramsram, el ac fahk. Nga sang pacl nuh sel pastor, elan kahslah, el ac pacna fahk sahflah, pala. Kuloh ma luhlahp ke kuht tuhkuh sun sahflahiyacn ekuh. Kalweni in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin God ke moul lasr. Kuht ac kuh in fahk ke kuhlwacng luhn God kuht orwaclah finsrak lasr nuh mihsenge. Oacna nga kena wi pac kalweni fahk luhn mwet kol lasr inge, tarilac ke pacl lowos an, mwe kahsruhp lowos an. Nga arulacna akihlen etuh lah luhlahlfongi lowos uh, kowos liye ma Bible nahtuhsr ah ahkkahlwemye uh, pwacnwacng oraclah finsrak lasr nuh ke pacl se inge, ke Bible nahtuhsr uh el ahkkahlwemye inge, nikmet muhlkuhnlah in oruh ma wo. Ma wo fuhkah pa in kahsruh sie sin sie. Pa inge mwe kihsac ma God El ahkinsewowoye. Nga liye muh kowos oasr kac, pa pwacnwacng kuht oraclah finsrak lasr uh. Hebrew 13 fuhs 16. Pa kowos oruh, kowos tiac muhlkuhnlah in oruh kahsruh lowos nuh sin sie sin sie ke ohiyac inge. Pwacnwacng luhpan tarilac lasr in kuh in liye lah luhlahlfongi lowos an srackna kuh, finne fuhkah pacl uh kwewana mwet nuh kwewa ahkkahlwemye. Pwacnwacng kuht in tari sang nuh sin God in kuh in ahkinsewowoye pac fahsrwelihk lasr ac finsrak lasr nuh ke pacl fahsruh in fihliyac mahno se inge. Nga ahkkahlwemye nuh suwos lah viewing luhn mahno ac orek ke lwen 17, pa Thursday, ao 1 nuh ke ao 5. In kuh in ahkkahlwemye nuh suwos lah pa ingacn ahkolah lasr nuh ke mahno se inge. Ac orek pacna ke acn in alu ma kowos fahsr alu. Nga ngihsre nuhnak muhnahs wi kuht in kuh in ahksahfyelah pac finsrak lasr nuh ke nwe se inge. Kuht tuhkweni pruhe. Yohklacna kuhlwacng lom nuh sesr God Pahpah tuhmasr, kuht akihlen luhman kuhlwacng ac kahsruh lom nuh sesr in kuh in ikacslah insiyacsr kais sie lah mwe kahsruhp nuh kwewa ma tuhkuh yurum me. Ac ke kuht fihliyac ye motom in sang oraclah enenuh lasr in kahsruh sie sin sie, kuht kuloh ke kom ikacslah insiyacsr in kuh in akihlen ma inge nuh kwewa. Pwacyena pwacye lah luhngse ac kuhlwacng lom uh yohklacna, koflacna, wacngihnlac kano. Kuhlwacng tarilac ma luhlahp, ahkinsewowoyelos nuh kwewa suc ma sislah mwe kahsruhp lalos in kuh in kahsruh sie sin sie. Ac ohinge, yohklacna kuhlwacng lom nuh sesr. Ke kuht ahkolah pac in eis monglac lasr ohiyac kuh, kuht ngihsre pac karihngihnyuck lom ac mihslac lom in wi kuht kais sie in kuh in eis monglac wowo lasr ke kuh. Tarilac ma luhlahp, luhlahlfongi kom lah ma inge nuh kwewa kom porongo. Ke inen Leum lasr Jisus Kraist kuht pruhe. Amen. Kuloh ma luhlahp Pastor, kuh pa inge kuh lasr uh. Sifilpac fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa, nuhnak muhnahs, oacna nga ngihsre ah, kuht nuh kwewa ngihsre in nwacsnwacs in kala ke kuht tifoklac uh. Ac sahp som liki kala in ma luo pacl lasr uh. Ngihsre in yac tahfuh wacngihn mwet muhta inge, sahyacn sucu in orwacni kuh. Sifilpac fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa, kuht ac sulpac ahkfahsrye ohiyac se inge ke pacl kuht se etuh, ac etuh kuh. Pwacnwacng, until then, kuht luhngse sifilpac fahk, mahalo and aloha. Sifilpac, sifilpac, aloha. Kuloh ma luhlahp, mahalo, muhnahs, orwacni ma yurum an, kuht tuhkweni som. In oasr mwet luhngse ne sasuc inge, us lom, ne lohm se inge, pa ke lohm se. Kuloh ma luhlahp, ahkkweye kowos. Kuht fahsr. Kuloh ma luhlahp. All right.